Halo brother, assalamualaikum, selamat pagi menjelang siang. Ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Dadang Kuncir. Hari ini gua bakal menyelesaikan tantangan yang kedua, yaitu makan mie goreng dengan 50 butir cabai hijau yang rasanya manis, ditambah dengan telur mata sapi korban dari lebaran haji nih. Tinggal 3 biji lagi telur mata sapinya ya. Mudah-mudahan di challenge yang kedua ini gua bisa menyelesaikan sampai habis seperti challenge yang pertama kemarin. Tolong ya buat para brother yang berada di sana yang nonton channel Dadang Kuncir di YouTube, tolong di subscribe dan tolong di like supaya bisa panjang aktivitas kita di channel mukbang ini. Oke, kita mulai brother ya. Mantap sekali brother. Jangan lupa sebelum nonton YouTube ini tolong di like dan di subscribe brother ya, biar channel kita semakin berkibar brother. Mantap. Masih setengah nampan lagi, baru habis hari brother ini. Jangan lupa brother di like and di subscribe, oke? Satu lagi brother ya. Ini janda bohai dari Sukabumi di matanya kuning pesona nih. Cuman kita simpen dulu buat hidungnya meler brother. I'm sorry. I'm sorry. Sorry brother, sorry. Gangguan sudah mulai datang brother nih, hidung ya, hidung mulai ada gangguan. Ternyata challenge dengan Indomie goreng dicampuri topping cabai mentah itu lebih dahsyat daripada cabai yang kemarin brother. Dengan 30 cabai setan yang merah-merah tapi direbus, kalah mantap dengan ini. Cabai mentah ternyata lebih mantap brother.
Makan dulu, brother. Jangan lupa like dan subscribe di channel YouTube Dadang Kuncir and Brother.